Puang, tukkukan di olomi. Sitete nese mangendekan. Padennopa ki ala kataanki lan kasipulungan, kirampo sola nasang sipakatana, sipamatoto' te mai keluarga, sia tontong papayan kakuasammi tama katuoanna te mai mintu' to ma'rapu, namatoto' pingaeni diona kara-kara kamasussan iate. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kimangando mati kalemi, o Puang. Amin. Puang, nda mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marautan mai matangki, namun landuka tu penaangki. Yang, Pak. Ada mbe tae pakai kutu. Anna. Tae pa ima sulum kumamma. Tunu inde di. Iyo. Muima anu kuno ni na kadoro siamo. Ah, mari. Lako kita sola nasang tu sipulung lan te tarampak kamasussan lan te mabongi totemo. Diona inde kara-kara kamatean la sipakatanaki sisola mintu' rapu masussa. Rampo mengkaola sipulung umpenombai Puang lan te kamenomban mangendekan lan te mabongi totemo. Penyanyi itu Hai Jiwa yang Penuh Sesal. Hai jiwa yang penuh sesal, mengapa engkau berkeluh? Sebuah rumah yang kekal telah menanti datangmu. Tenang dan teguhkan hatimu, tenang dan teguhkan hatimu, tenang, tenang, teguhkan hatimu. Meski berat tanggunganmu, kendati jalanmu terjal, arahkanlah pandanganmu ke rumah Bapa yang kekal. Tenang dan teguhkan hatimu, tenang dan teguhkan hatimu, tenang, tenang, teguhkan hatimu. Kasih karunia Tuhan menuntun saudara-saudara sekalian. La umbasaki, la umperangiki kadanNa Puang, tu la umpakatanaki, tingai tu diona kamasussan belanna kamatean. Apa dolo jomai to, maikomi tandon kamatotoran, ta sambayang. Lan mai te nanginan kamasussan lan te mabongi totemo, Puang, sisola torroan to matuangki to balu sia te mai mintu' anak kampo, mintu' rapu. Kirampo Puang tu'tun umpennoloikomi. La beraka kumua tu'tunkan umpennoloanni tu diona a'gangki, belanna inde kamasussan tu dadi lan tangnga-tangnga katuoangki, tangnga-tangnga pa'rampuan. Na lan te kara-kara kamasussan iate, o Puang, selaku misa' torroan to ma'patongan inang tontong bang kitiro maleso tu diona pa'tumbuammi tama katuoangki, la'biraka kumua tama katuoanna te mai mintu' rapu masussa. Ma'din matoto' sola nasang untingai tu diona kara-kara kamatean, belanna pa'tunduan sia belanna kamatotoran misa-misanna lu dio mai kalemi, o Puang. Nakipatongan kumua sitarru'na lan te katuoan, lan te a'gan iate, inang Puang tontong la rampo lan katuoanna sola nasang, la umpamatoto'i sia umpakatanai. Dikua dennopa tae' nala soyang sumanga' diona te a'gan iate, sangadinna kumua tontong lan kapa'rannuanan mati' kalemi. O Matua Ambe' masokan do bamba suruga, diona te kara-kara kamasussan belanna inde kamatean, o Puang. Mamali'kan sola nasang la umperangi kadammi lan mai sura' madatummi, tu kipatongan kumua la nanii bu'tu pa'pakadaran sundun lan te a'gan iate. Kuasa Penaa Masallo'mi, o Puang, la ungkuasai te mai penaangki, la'biraka kumua te mai nanginan tu kinii sipulung lan te ma'atu totemo. Dikua na inde kadammi, o Puang, la tontong la mangalainan lan penaangki kami taummi. Kitontong umpake untingayoi te diona a'gan katuoan kamasussan tu dadi lan tangnga-tangnga katuoanki. Sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Kitab Mazmur pasal 121. Tuhan Penjaga Israel, Nyanyian Siaran. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia tak akan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Saat duka, saat senang, jalan hidup yang akan datang, tangan Tuhan yang memegang. Pencobaan menghimpit aku dan menjadi keluhanku. Firman-Mu kupegang selalu, sayap-Mu tempat berteduh. Firman-Mu, Tuhan, kupegang selalu. Bila keraguanku. Lako mintu' anak kampo, ullendu'i te pa'basan iate narondong Puang tallu sangbua bannang. Marassan talingkan sola nasang, lallu ma'rupa-rupa a'gan. Belanna apa? Belanna kita te to mangka nala'bak dio mai dosa sia kasalan. Sadari bang kumua inang tae' nalamba'ki' Puang lallu katuoanta. Tae' nabiarkanki' Puang Matua lan Yerusalem. Puang Yesu, la mitampekan lan te lino, kinanai tuo, susitu mangka mipogau' tempon di Nah, iya tu. Belanna iate pengkarangan dio, nangka lagi kayu to, na di sia tempo, na di gara-gara mo. Na mekutana duka po memang di temai tondok sia kamu tomatuangki, kumua majamaki na tabang pata si patondokan temai keluarga na patondokan sia kamu ke patondokan sola nasang. Yang to ki kue lako pojian sola pojiana. Ko parallu ke diangkaranni dipasadianni sulu kasi tomatuanta, mai tambai nasang tomatuanta ka pada kale tu sitaruna lata jama ke lako. Jadi, iyatu lai pokada belanna tae' panarangi tomatuanta, iyamu tu pasikonanni te tomatuanta dao. Ko belanna mangka mo tu kamu siulu'ki, mipokada, na ditandai patarru te pengkarangan, 19. Masusi to bedai saba' tenteng siulu'na itu pokada tetap na parangi tondok. Totemo dipokada mo kamu tondok. Massambayang, massambayang. Lan mai te tarappa kamasussan lan te melambi' totemo Puang. Na kurre sumanga'na kumua pantan mianta sia mirondong te mai taummi dio mai tutunna lalan. Dio mai onganan banuanna simisa-misa ia na ma'din o Puang tiduku marampa tama tenanginan. Kedenpi te mai taummi o Puang la mamali duka la mentama tama tenanginan o Puang. Kamu duka Puang la tontong la unnantai dio mai tutunna lalan dikua dennopa na rampo salama' duka tama tenanginan o Puang. Pomatua Ambe' masokan do bamba suruga sitetena te rencana palumpunan batang rabuk o Puang. Lan te ma'allo totemo la kiangkaran te diona pengkarangan. Kamu Puang la tontong la untunduikan, kamu Puang la tontong la urrondongkan sola nasang. Te mai rencanana te mai keluarga kisorongan mati' kalemi kamu la tontong la unnolan umbianni. La biraka to kumua la tontong la misundunni lako kalena te mai mintu' kaparalluan. Matua Ambe' masokan do bamba suruga. Sisolannokan siantamukan lan te pengkarangan lan te ma'allo iate lan te nanginan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kisorong katuoanki sia pengkaranganki mati' kalemi. Amin. Oke. Jago pomital na tunggai. Thank you. Maaf ya, Bos. Bosku, mane rampo. Orang ganteng semua bangun liku ini. Mapekan, guys. Iamo, khusus te pa'pendeta. Oh, lihat saja. Yang penting sama-sama. Ya, teman-teman. Bambu dulu, kasih naik. Ini lagi anunya khas Toraja ini. Ya. Mangiru dulu, ya. Oh, ini namanya batino palotongan. Dari mana? Udah bakal sedikit ya, potong itu. Na iatu la umpassambayangangki' pendeta jong mai jemaat Siolanan. Yo. Yo, Pendeta Tomangura. Silakan, Pak Pendeta. Tabe' lako kamu tomatuangku siulu' sola nasang. Pakala te tomatuanta sia siulu' tu napepatang lembang te katumangiran, umpasakkarangki' kande dan dipotobang di kollong. Lan te sara' pengkarangan, dolo jomai la tatarima pa mai komi tama sambayang. Tang tole kitiro maleso Puang tu pa'kamase pa'kaboro'mi lako kami sola nasang. To kumua, tontong siakan mipasitaranak kamatotoran, unnolai kamatotoran kapatonganan, unnolai te milingkana katuoan, untingayo te ma'rupa-rupa a'gan katuoan urrampoikan sola nasang susi tu lan te lu ba'ba katumangiran to kumua, mempayan kumua inang diokomi o Puang ussisolangkan, mipakanannakan, mipakatanakan sia tontong kami pasitaranak kamatotoran. Lan te totemo Puang, mempayan kumua mipasitaranak kamatotoran te mai tomatuangki sola nasang, tomatuangki kollong. Passakke te kande sia uai, napomatoto' katuoangki, la napomatoto' kapatonganangki tontong untiro maleso kumua, mintu'na pa'kamase pa'kaboro' kapassakke dio mai kamu. Nadako-dako Puang, ke dipatarru'i te sara' pengkarangan sia mintu'na te sara' lan te lu ba'ba katumangiran kisorong kalemi Puang, kamu lo passakke den naupa' mintu'na la te tamatta' melo napomala'bi' sanganni, selalu danni Puang mitanding-tandingkan. Lan Puangki Puang Yesu kirampo mati Allah mala'bi'. Amin. Aku pa mace. Ah, ini na eh. Dulu kecewang ki anu kan. Ah, mantap, Bos. Mantap. Oke, bosku. Oke. Ah, maaf negeri. Nah, tadi talako ke tukang le. Anu dulu, gaya dulu, gaya dulu, gaya dulu. Oke, baik. Andalan Toraja. Andalan. Tuak, tuak. Toraja. Kurang 04. Siap, siap. Sayang. Iya, mate mai to dipatakinni bassi Mataram. Ya. Oke. Tama lagi labo. Tama labo. Oke, Bos. Bassi Mataram.